Watée Nabi Musa neupeurintah lé Allah jak u Bukét Tursina, i Nabi Musa juga na neuseumayang. Neuseumayang peue Nabi Musa? Seumayang nyang neuseumayang lé Nabi Musa, seumbahyang Isya peuet rakaat. Karena bak Nabi Musa na keususahan peuet boh, dudoe geupeugadôh lé Allah, mensyukuri nikmat, saboh susah gadôh neupeubuet saboh seumayang. Karena meusigoe neupeugadôh lé Allah, ka kheueh neuseumayang ban peuet. Nabi Adam seumayang suboh. Watée Nabi Adam ban trok keunoe donya uroe meunan dalam seujarah, tiba-tiba meutrok teumalam. Mata uroe ka ilôb, susah Nabi Adam hana neutuho jak, beda that deungon dalam syeuruga, neutanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon seupôt lagée nyoe?" "Donya nyan Musa, nyan Adam, beutateupeue lé gata donya." Dudoe. Peue dudoe? Poh 6 beungoh mata uroe teubiet lom. Nabi Adam neusyukuri nikmat. Yang pertama, bersyukur di atas nikmat yang Allah Taala berikan itu biet cahaya. Yang kedua, Nabi Adam neusyukuri karena Allah ka neucabut kegelapan. Geuseumayanglah dua rakaat. Nyan sebab bak umat Nabi Muhammad neujok mandum. Syarat nyang neujok lé Allah keumuliaan umat Nabi Muhammad baru neupeumulia bandum, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Seulama tanyoe bandum tatem tanggong jaweueb di ateueh amar ma'ruf nahi mungkar meunurot tugaih droe teuh maséng-maséng, insya Allah, insya Allah, Allah neubri keumuliaan keupada geutanyoe. Dalam rumoh tangga, berarti ma ngon yah nyan beutanggong jaweueb keu aneuk geuh. Amar ma'ruf nahi mungkar wajéb berjalan dalam kehidupan. Ka. Watée Nabi Adam, Nabi Musa neubeurangkat jameun, neujak u Bukét Tursina, peue treuk alasan? Karena Allah mengkehendaki untuk berbicara langsung dengan Nabi Allah Musa. Neuduek Nabi Musa nyan bak Bukét Tursina nyan neupeugah, na saboh, na sineuk aneuk batée nyang hi teumpat duek, tapi kon lagée kurusi, tapi batée nyan suci, bercahaya, gleh, putéh, geuboh nan dengan makam lil hawadis. Artinya, tempat duduk khusus yang Allah Taala beri ke makhluk untuk tembus hijab ngat deuh neudeungoe peue treuk nyang peureulée neupeugah lé Allah. Makam lil hawadis makna lhée macam, ya. Makam lil hawadis na lhée boh teumpat. I donya saboh, pat iduek, i Bukét Tursina. Idéh i ateueh langét na saboh, pat iduek, lewat Rafraf. Neujok nyang i ateueh langét keupada Nabi tanyoe Nabi Muhammad bak malam Isra Mi'raj. Nabi tanyoe neudong bak teumpat nyang geuseudia lé Allah. Allah hana teumpat. Nyang neujok teumpat keu geutanyoe. Allah tidak bertempat. Meunyoe teukeudi taneuk peulogika ngon pikeran, logika. Nyoe meuteue ureuëng nyoe nyang na lam HP nyoe, nyang geunonton melalui live streaming malam nyoe. Nyang lôn peugah deuh geudeungoe, óh lheueh nyan wajah lôn deuh neungieng. Pat lam HP. Tapi lôn kon lam HP, engkau pat kuduek. Lôn kuduek di kurusi nyoe. Peue treuk nyang lôn peugah ureuëng nyan deuh geudeungoe. Hana meutateupat-teupat pih geuduek nyan, pui di Medan, di Jakarta, di luwa nanggroe hana tateupat. Lagée tanyoe nonton. Seulama taduek ikeue HP, tamat HP deuh. Nyan keu cuntoh cém. Óh lheueh nyan saboh treuk makam lil hawadis, Allah Taala bri, Allah Taala keubah dalam syeuruga. Nyang neujok lé Allah keupada ureuëng nyang beriman, watée akhé daripada nikmat nyang neusempurna lé Allah dalam syeuruga, nikmat nyang paleng lagak dalam syeuruga kon buah-buahan dan kon seunangan nyang laén, teutapi nyang paleng rayeuk nikmat dalam syeuruga, kita bisa melihat Allah dengan mata kepala. Tanyoe na teumpat, Allah hana teumpat. Allah kon lam syeuruga. Watée Nabi Musa neubeurangkat neupeugah, nah, dan satu tariwang bak thot nyang neupeugah haba Nabi dengan Abu Bakar. Watée Nabi Musa neujak, dihadang lé Iblih. Itanyong lé Iblih, "Ho keuneuk jak, Musa?" "Kah nyoe, Musa?" "Nyoe." "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak keunan," ya geupeugah lé Nabi Musa. Kadang ilée, tho kah kayue adong lôn. Lôn na peue keuneuk peugah bak kah, kah kana meurumpok ngon Allah Taala nyoe. Pat ka teupeue kah, kon nyoe peue kon. Kah nabi han jeuet teumeungon. Rasul. Hai nyoe Nabi Musa pih hireuen keu pakai teupeue gobnyan jak, padahai meusidroe ureuëng hana geupeugah. Nyang na geupeugah bak Nabi Harun sagai. Bak Nabi Harun geulakée idin geuyue jaga umat beudôh Nabi Musa na beurangkat. Tapi kok na ureuëng teupeue? Dudoe ipeugah, "Lôn nyoe Iblih. Sengaja kupreh kah inoe na peue keuneuk peugah bak kah. Nyang bék kapeugah ata hana peureulée kupoh keu geupeugah." Nabi Musa beuhe keu Teungku, beutôi-beutôi beuhe. Meuhana beuhe ka hase geulawan Firaun. Peugah lé Iblih, "Lôn na peue kutanyong bak droe keuh. Tapi nyoe kon bak kah, kareuna droe keuh nabi, kareuna droe keuh rasul, kutanyong bak meulalui droe keuh. Tapi bék kajaweueb kah. Lôn kuyue tanyong bak Allah Taala siat. Watée kah ka kapeugah haba ngon Allah, katanyong that masalah lôn." Peue teuma masalah keuh kah? "Lôn keuneuk tobat. Ka ci tanyong bak Allah Taala, ék geuteurimong?" Geuteupeue lé Nabi Adam, "Nyan ka tanyong bak lôn, pajan ilée Allah Taala nyang hana ka geuteurimong tobat, kon bak kah kutanyong. Kuyue tanyong bak Allah Taala. Katanyong siat, meunyoe lôn kutobat geuteurimong peue han." "Nyan bék tuwoe keuh, hana kujak sahoe inoe kupreh." Jeuet geubaih Nabi Musa kapreh, kaduek jih inoe, teukuwoe untuk kupeugah. Beudôh Nabi Musa geujak jeuet buet droe geuh. Watée ka seuleusai Nabi Musa neupeugah haba ngon Allah, neujok peurtanyaan, "Wahai Allah, na amanah bak lôn. Amanah beuet. Lôn watée lôn jak keunoe baroesa, watée lôn jak keunoe uroe nyan, na ipreh lé Iblih, meurumpok lôn ngon Iblih." "Pat meurumpok wah?" "Na meurumpok inan bak simpang nyan." Nyan bahasa tanyoe mah hana geuteupeue lé Allah Taala gata manyang. Nyan geukheun sunnatullah. Allah sinan teumanyong, kon hana neuteupeue. Nabi Musa pih neupeugah lagée na. Peue teuma ipeugah ma Iblih, "Iyue tanyong bak lôn, ya Allah, ijih neuk tobat. Man, meunyoe itobat, ék neuteurimong, ya Allah?" "Musa, bék kajak urusan buet jih, Iblih nyan. Hana katuri kah jih. Lôn nyang peujeuet jih. Lôn nyang leubeh turi jih, kah ka urôh buet droe keuh mantong." "Kon ya Allah, nyoe payah neujaweueb. Kareuna jih preh lôn, bék hana meupeugah lôn treuk." "Musa, kupeugah bak droe keuh nyan Iblih. Idroe keuh ka tungka peubuet buet droe keuh. Ya Allah, lôn mohon. Jih preh lôn, bék sampai dawa lôn ngon jih. Kapeugah bak jih meunyoe kabit itanyong. Meunyoe kabit itanyong, tapi kupeugah, nyan Iblih. Kah hana katuri Iblih, tapi nyan Iblih. Nyan kabit katanyong kupeugah, meunyoe jih neuk tobat, kuteurimong. Syarat, peugah bak jih, yue jak sujut bak kubu Nabi Adam. Yue jak bak kuburan Adam, yue sujut." "Meunyoe itanyong peue laén, ya Allah?" "Peue teuma itanyong?" "Meunyoe ipeugah bék jak keunan pakriban, bék nyan buet pakriban. Kayue jak mantong, kayue dong bak kubu, kayue eu ateueh kuburan siat, han item sujut, hana peue-peue. Jih meumasalah ngon lôn, kuyue sujut keu Adam, han item. Kareuna han item, meunyoe bi neuk tobat, beudôh jak, yue jak sujut bak kuburan. Meunan kapeugah." "Meunyoe han item, ya Allah?" "Kayue dong mantong inan. Meunyoe han item, ya Allah?" "Kayue lewat mantong. Meunyoe han item, ya Allah?" "Jak woe." Le that peue kapeugah, "Jak woe." Ka keuh beudôh Nabi Musa geuwoe. Bit ipreh lé Iblih. Awai jih tanyong, "Ka kawoe?" "Ka." "Kiban geupeugah?" "Ka beureh." "Peue beureh?" "Geuteurimong tobat." "Kiban cara?" "Geuyue jak bak kubu Nabi Adam." "Peubuet?" "Geujak sujut." "Hai Musa, teungoh udeb hana kusujut. Uroe nyoe teuk sujut keu batée jeurat jih. Nyang na-na mantong kapeugah, bék kapeugah haba bangai ngon lôn kah. Barô lahé keuh. Nyang laén mantong." Na geupeugah lé Allah Taala laén. "Peue?" "Geuyue jak bak kubu Nabi Adam, hana geuyue sujut. Meunyoe han katem sujut, geuyue dong-dong dari nan siat." "Nyang laén bék nyan. Geuyue lewat mantong. Hana payah eu." Ijaweueb lé Iblih, "Hai Musa, kupeugah bak kah, meunyoe nyan syarat, hana geupeutobat hana peue-peue. Meunyoe nyan syarat, hana meuáh, hana masalah." Rab iék panah keu Nabi Musa. Alah hana meurusan gobnyan ngon jih. Sabai gobnyan meurusan ngon Fir'aun. Meunyoe bit meurusan, sang geumat geupoh. Gét-gét geuteumanyong, nan teupeue jaweueb dudoe. Ikei meunyo nyan syarat hana geupeutobat keu geutanyoe. Nyang keujeuet Allah Taala peugah, nyan Iblih meuta. Kana si ureuëng lagée model Iblih kah? Ikei meunyo nyan syarat hana payah tadi, kacok teungku-teungku keu kah. Kana tanyoe meunan nyan kah? Ti tanyoe inong, tanyoe agam, tanyoe karu lam rumoh tangga, ilakée meuáh lé lakoe peurumoh. Meunyo nyan nyan meuáh, neucok meuáh-meuáh keudroe, hana kupeue aku. Teumeureuka kah, ka béreh, hana masalah. Idroen ka göt raya, sabab hana teumeureuka sagai. Han jeuet tanaseuhat, Teungku. Manusia nyang ka hi Iblih, han jeuet naseuhat lé. Na hana peue, nyang keu taruek yah mé puléh. Caya ayat kursi, ca kunja-kunja i rumoh. Dang-dang puléh. Beudôh Nabi Musa neuwoe.